Ode sur les progrès de la peinture sous Louis XIV de Lafond de Saint-Étienne. Quel prodige m'élève au-dessus du tonnerre, sur des ailes de feu j'abandonne la terre, je vois les immortels et la céleste cour, en vain le Dieu du jour m'y vient offrir sa lyre. J'abjure ses transports, ses fureurs, son délire, un plus paisible Dieu m'inspire en ce grand jour. C'est Louis, je le vois assis auprès de l'astrée, faire encore nos destins du haut de l'empyrée, et son plus doux bonheur du bonheur des mortels, dans le conseil des dieux, sa grande âme préside. Assise au même rang et d'Auguste et d'Alcide, je la vois partager l'encens de leurs autels. Que tes regards, Louis, enflamment mon courage, qu'ils prêtent à mes chants un sublime langage pour célébrer les arts illustrés par tes lois. Aujourd'hui, du pinceau, je vais chanter la gloire et graver en airain au temple de mémoire les noms les plus fameux des appels français. Le plus grand des Valois, en vain dans sa patrie, appelle les beaux-arts et leur donne la vie. Le démon de la guerre étouffe ses projets, la France après sa mort féconde en funérailles, voit par un fer sacré déchirer ses entrailles, et ses rois immolés par leurs propres sujets. La féroce bellone aux lettres si fatales replongeait les talents dans la nuit infernale, et livrait la science et les arts au mépris, quand d'un siècle nouveau l'aurore étincelante annonça de beaux jours, consola notre attente, et dessillant les yeux éclaira les esprits. Savant appui des arts, séguier, ministre et illustre, le pinceau des François te doit son premier lustre, et voué tu vis sans toi ses talents enfouis, ses disciples fameux, plus savants que leurs maîtres, Mignard, Lebrun, Sueur, feront bientôt connaître que Voué devait former des peintres pour Louis. Louis enfin paraît, tout change à sa présence, l'erreur et le faux goût, l'orgueilleuse ignorance trébuche dans l'abîme aux éclairs de ses yeux. Minerve fait marcher les beaux-arts sur ses traces. Elle répand sur eux la dignité et les grâces, et ce feu dérobé dans le trésor des dieux. De l'esprit de Louis Colbert dépositaire fut bientôt des savants l'infatigable père, et nos bienfaits pour eux franchirent les deux mers. Le mérite sous lui, sûr de sa récompense, accourt de toutes parts pour admirer en France ce roi dont le nom seul occupe l'univers. Poète, historien, mâle et savant génie, Poussin par ses travaux étonne l'Italie, et reçoit de ses mains un laurier immortel, heureux, si moins charmé des antiques sculptures. Il eût mis plus de feu dans ses doctes figures, son nom eût égalé celui de Raphaël. À peine aux yeux savants le brin se fait connaître, que les maîtres de l'art le présagent leur maître. Et de son premier vol cet aigle atteint les cieux. Quelles expressions, quelle grandeur d'idées, de l'orgueilleux romain l'école intimidée, croit ce Zeuxis François inspiré par les dieux. Cependant, du haut du rang que la gloire lui marque, le brin fut descendu si la jalouse Parque n'eût tranché du sueur les jours trop tôt fameux, sublime imitateur de la belle nature, il eût été bientôt le dieu de la peinture, et le maître immortel de nos derniers neveux. Telle est de son pinceau la savante magie,
qu'il donne à ses sujets la pensée et la vie, et maîtrise les cœurs par ce puissant attrait. Le brun, tu peins aux yeux le fier et le terrible, mais le sueur peint l'âme, et il nous la rend visible, et tout cède à l'effort d'un si divin portrait. Mais quel nouveau spectacle, et par quelle puissance mon œil ici des cieux perce la voûte immense. Je vois les bienheureux dans le sein du repos. Par ton dôme mignard tu combles notre gloire. Ta fresque arrache au Tibre une entière victoire, et la France triomphe enfin de ses rivaux. Oh, que ne puis-je ici d'une plume hardie peindre tous ces héros l'honneur de leur patrie. Boulogne, Jouvenet, la Hire, les Coipel, et Bourdon, et la Fosse, et Rigaud, l'Arguillère, et sont autres pinceaux que le désir de plaire à tes regards, Louis, rendit seul l'immortel. Oui, c'est à tes regards, c'est à ton goût sublime que ces braves Français, jaloux de ton estime, ont dû de leurs efforts des rapides progrès. D'un seul mot, disait-il d'un coup d'œil favorable, ce grand roi des talents, père et juge équitable, paye plus nos travaux que par tous ses bienfaits. Espoir de notre gloire, ô vous jeunes appels, égalez, surpassez, s'il se peut, ces modèles, et du nouveau monarque enchanté les regards, hâtez-vous, profitez du loisir qu'il vous donne pour tracer ses exploits. Bientôt Mars et Bellone exigeront de vous tout l'effort des beaux-arts.